Ce comité n'est pas un comité sur le papier, c'est un comité qui représente réellement le travail et l'existence d'autres comités en Europe, à savoir un comité allemand et un comité norvégien. Le bateau pour plusieurs semaines en réalité. Les Vietnamiens dont il est question n'ont pas toujours été de notre côté. Ils ont été comme ils ont voulu. Mais le fait est que pour l'instant, nous ne nous intéressons plus à leurs questions politiques. Nous nous intéressons à leur vie. C'est-à-dire que nous avons à trouver le moyen de récupérer ces centaines de milliers d'hommes